Nos ta awe huntu ku full nos team pa yuda e komunidat ku parti di DUT. Nos a bin fèrf e edifisio aki. Pakiko e edifisio aki? Pasobra tin un storia basta largu di dje. Aña pasá ora nos tabata tin e long table nan a partisipá komo un di e instansia ku tabata tin nesesidat den komunidat. Nos a bin wak e lugá i bèrdat nan a gana. E suma ku nan a gana nos a wak ku nos por duna mas pa yuda nan. E ora nos a adoptá nan, nos a yuda ku diferente kos, nos a fèrf paden di e edifisio, nos tabatin Atco ku a yuda nos ku e concrete, nos tabatin Mister Green ku a yuda nos pone e solar panelnan, tambe nos tabatin Lucky Electronic ku a yuda nos ku un fishidèr paden, nos a pone stul, tabatin barios mas instansia ku a yuda nos pa nos a hasi e ambiente kinanan pa nos personanan ku ta tin tiki mas nesesidat. Tremendo. I awe nos ta huntu ku e team atrobe. E ta e ta un ambiente dushi pa yuda bek, duna bek na komunidat i esei Wind Creek SRS ta ta duna bek na komunidat. Awe di Wind Creek nos tin binti boluntario i nos tin shete di dut di e instansia mes di ambiente nobo. No, e proyekto ta awe so. Nos tin full e edifisio geverf kaba, nos ta bai di dos man awoki. E ta bayendo basta bon. E grupo ta sufisiente pa nos verfi. Nos ta un stichting ku a wòrdu fundá dor di Zur Filotea den 2004, dus ta basta aña pasá. Nos tin un nòmber hopi hopi paresido na nos bisiñanan ku ta Ambiente Felis, esei ta pa motibu ku eigenlijk ful na komienso Zur Filotea ta esun ku a lanta e fundashonnan aki, dus eigenlijk di un banda nos ta ruman di otro. I sí. E proyekto aki a kuminsá eigenlijk dor di inisiativa di Wind Creek Renaissance. Nan a duna nos masha hopi donashon mes i nos ta sumamente agradesido pa esaki. Di bèrdat e ta un bendishon paso komo fundashon tin biaha bo ta bo ta ya e ta moeilijk pa yega sierto kaminda no. Dus pa nos e ta un bendishon ku nan por yuda nos asina hopi. Sí, i via Aruba Doet nan ta bezig ta yuda nos ku e verf aktualmente. Manera señora Keta a splika tin hopi mas donashon ku nan a duna. Entonces sí, nos ta hopi agradesido ku esei. Nos tin un kapasidat di 36 kliente. Aktualmente nos tin un lista di espera tambe. Dus nos no tin ful e kapasidat yen. Dus nos tin alrededor di 31 kliente. Dus poko poko nos ta kuminsá introdusí esunnan ku ta den e wachtlijst.